Заманыбыздын залкар комузчусу, көп кырдуу таланты ээси, Кыргыз Республикасынын эл артисти Нурак Абдрахмановдун 22 декабрь күнү Борбордуудагы токтогул сатылган афатындагы Кыргыз улуттук филармониянын чоң залында бул дүйнө аталышындагы чыгармачылык кечеси болуп өттү. Кече манасчылар Самырбек Баялиев, Дөөлөтбек Сыдыков жана Нурак аганын манас айтуусу менен ачылды. Дал ушул кечинин 2 жыл бир тизгини Манас Чарыспа Исаковко тапшырылыптыр. Улуу комузчу, улуттук музыканын классиги Карамолдо Розовтун сынган бугу күйүсүн Нурак Абдрахманов, комузчулар Анара Эсенгулова, Намазбек Уралиев жана Саадабаш Абдановтор менен биргеликте аткарып беришти. Нурак ага бүгүнкү күндө шакирттеринин чебер устаты. Мына ошол устатынан кем калбаган шакирттери да комузда кол ойноодо өз чеберчиликтерин көргөзүп беришти. Жанатан улуу көнүн сырын арбалап, мункуна түшкөн көрүүчүлөргө Юлия Рудская, Нурак ага таандык аппак сүйүү ырындырдап бергени жагымдуу болду. Алими Аскат Мусабеков Нурак Абдрахмановтун өзүңө деген аталыштагы чыгармасын аткарып берди. Комузчулук өнөрүн аздектеп, кийинки муңга өткөзүп берүүнүн үстүндө көп эмгектенген каармандарыбыздын бир канча обонду ырларды да жаратканын билебиз. Мына ошол мазмундуу ырлардын бири бул дүйнө Нурак Абдрахманов жана ырчы Мээрим Карыпованын аткаруусунда. Come on.
Чындыгында кыргыз эли таланттарга бай, өнөрлүүсүн сыйлай төрүк өткөзгөн эл. Ал эми качан Нурак агабыз Атай Огонбаевдин Ой Булбулун Камбаркан этнографиялык фольклордук ансамблинин коштоосунда созгондо, ал турган эл каарманыбыздын керемет үнүнө таң беришти. Ата жолун улай Алтынкыз Абдрахмановада чыгармачылык менен алектенерин билдик. Атамдын өнөрү көп да. Кылмыш жерде устачылык кылат, сүрөт тартат, скульптура менен кетет, темирди аралап жүргөн, ушундай көп эмес да. Ошону ар бирибизге мындай негедир берилген да. Мисалы үчүн бир баласына сүрөтчүлүгү берилсе, бирөөсүнө тери кармаган жагы, бирөөсүнө темир кармаган жагы ушундай берилген да. Ал эми Нурак Абдрахмановдун Комус күлдөрүнүн коштоосунда Акмарал жана Вилбы би топтору өз өнөрлөрүн тартуулашты. Арманыбыз бул кечеде кылымга арткан керемет ырларды аткарып, бир чер жазып да алды. Thank you.
концерттік кече бір тарихи оқия болды оқшайды. Бұл көп жылдан бері ұшыл сахнады іштеп жүрген коллегаларым айтып атсат. Мұндай көп қомысылар чоғылған ұшындай таза қырғызша концерт көптен бері бола әле келедіп. Қырғыздың төгеректің төрт бұршынан чоғылған таланттары. Тетігі Памирдегі Мұрғаптан бері чоғылған шәкірттер бүгінгі күні ұшындай деңгейдегі концерт бергендігіне абдан бақтылы болып атам. Жаратқаным ұшындай күндерді көп қысын қырғыздың іші оң болып, береке құт қаптап, қырғыздың өнерчілігі өркіндіп, іші ілгері болсын. Шәкірттерінен манасшы қомысшы, ұрчы бейчілердің қоштосында болған шығармашылық кече келген қонақтарды қайдыгер қалтырған жоқ. Шынында бұл кішінің шығармашылығына мен тәзім етем. Абдан жақсы шығармалар жаратқан, музыкалық сауаттылығы өте жоғары деңгейдегі адамдардан деп ойлаймын. Шынында бүгінгі концерт абдан жақсы болды. Біріншіден ел эстрададан тажап, бүгінгі мағлұматтан, бүгінгі саясаттан тажағаны көрініп тұрады. Мына бүгінгі қыстың күніне қарамастан ел келіп аяғына шейін отырып, алақан жара қол шап, бір қырғыздың байыртан келеатқан бір түпті нарықты музыкасын ұғып разы болып қайтқанын көрдік. Нұраға ауыз ошол байыртан келеатқан қырғыздың бір залқар өнер адамдарының ырларын барын сақтап алып жүрген тірі энциклопедия адам. Бүгін Нұрағатаның ұшы шығармашылық кешесінде Манас айтып, жанында шәкірті қатар жүргенге терең қуаныштамын. Біріншіден ұшыл өнер секісінде жүріп, Нұрағатаның көп жақсы үлгілерін үйрендім. Кейде тарықты, санжыраны, қомысты, Манасты айтқан ұшырларына куә болдым. Нұрағатаның жан дүниесі бай, сезімі назик, ақылы терең, өзі балағиял, кейде баладай ол ойынып кеткен ұшындай қайталанғыс мінөстері бар. Бір сапар болып қалды, Индияға барғанда Делиде Харитвард деген шаһарында Нұрағата болып жүріп қалдық. 40-тан асқан мемлекеттен барған өкілдер ұшын Нұрағатаның ұлттық киіміне сұқтанышып, қалпақты, чепкенді, қомысты көргенде өтігінен қалпағына шейін таңғалып қарап келіп суретке түсіп, барлығы үйілген ұшырлар есімен кетпейді. Бұ да болса қырғыздың чоң сыймығы ошо ақ қар басқан Алатауының бір өзгөчө белгісі, өнөрү менен дагы, сырткы көрүнүшү менен дагы дүйнө элдерин суктанткан учурларына күбө болдук. Нурак аганын күлөрү чындыгында терең, мазмундуу. Анын комуз кылдарынын кайрыктарында кыргыз элинин нарк насили жатат. Эске салсак, Нурак Абдрахманов салттуу музыканы сактап калууда өз салымын кошкондугу үчүн ЮНЕСКОнун атайын сыйлыгына дарзыган. Мына ушул кайталангыс өнөр ээсинин чыгармачылык кечесинин соңунда Нурак Абдрахмановдун ден соолугу чың болуп, ар дайым кыргыз элинин сыймыгы болуп жүрө бериңиз демекчибиз.